Am 1535 lancéiere sech verschidde Kënschtler a weisen hir kreativ Säit. Den Noan an de Loïc ware bei engem Fotoshooting vun der Associatioun Imani derbäi. Si hunn d'Entrepreneuse Marly kennegeléiert an hunn hir mat der Kamera iwwer d'Schëller gekuckt. Ma mäin Numm ass Marly, ech sinn 31 Joer al, ech si vu Lëtzebuerg, ech sinn hei gebuer. Ech hunn 2017 ugefaang mat menger Associatioun Imani Organisation an 2019 hunn ech ugefaang mat der Fotografie, fir eben meng Produkter selwer ze fotograféieren. Ech schaffen och vill mat Jonker, sinn am Moment zu Ettelbréck am Hariko. Och wou ech Workshops maachen an jo. Imani war schonn ëmmer fir mech, wou ech kleng war hunn ech ëmmer mat Kataloge vu menger Mamm gespillt, ech hunn och Model Agency gespillt, ech hunn och Kleeder gemoolt, dat heescht dat war schonn ëmmer an mech an och dee Women Empowerment, dat ass souwisou mäi Charakter, wann ee mech kennt an dat läit mer einfach zu Häerzen an ech hunn einfach ugefaang, meng Inspiratioun ass natierlech meng Mamm, dat ass och eng ganz staark Fra an jo, esou huet et ugefaang am Fong. Mär wollte vum Marly wëssen, ob et Succès huet mat senger Aarbecht. Succès ass ee grousse Wuert, dat heescht jidderee gesäit dat aneschters. Fir mech ass éischter, wou ech mierken, wou d'Leit och mir selwer schreiwen, Jonker, déi mir dann soen, Merci, dass de eng Plattform gegrënnt hues, wou méi Diversitéit ass zu Lëtzebuerg. Och aner Shootingen, déi ech maachen, mat Fraen, déi scho gecrush hunn, déi dann frou waren, déi déi erëm dee Selbstbewosst kruten, dee se am Fong scho, si si scho schéin, dat heescht ech maache just méi Faarwen derbäi an méi ginn hinnen och dee Power. Dat heescht jo, also de Feedback ass relativ positiv an jo, dat freet mech och. Ma heiansdo hunn ech sou entweder esou eng Visioun oder ech gesinn, ech héieren eng Musek oder ech gesinn eng Persoun, déi mech inspiréiert an dann lauschteren ech Musek, maache meng Vision Board oder Mood Board, schneiden heiansdo um Handy, geet och, an dann kucken ech wat d'Geschicht hannendrun ass. Dat heescht ech wëll ëmmer kucken, dat do eng Geschicht och, dat d'Foto oder deemno wéi wat et ass, Video, dat do dran eng Geschicht ass an dat déi Persoun och representéiert gëtt. Dat heescht Wann dat gemaach ass, kontaktéieren ech dann meng Equipe, den Steven zum Beispill, deen hëlleft mer, an kucken ech dann wéi eng Modelen vun Lëtzebuerg an dann meng Team, Make-up Artist, an dann maache mer ee Video Call an zesummen kucke mer wéi een Datum an dann jo setze mer dat op d'Been. Um Schluss wollte mir nach wëssen, wat mir an der Zukunft vun him erwaarde kënnen. Ech hoffen, dat wat mir wierklech am Häerze läit, ass dat d'Leit verstinn, dat Lëtzebuerg wierklech divers ass an dat et wierklech, ech hoffen dee Punkt wierklech no vir ze bréngen. Ech hoffen och méi Tenuë kënnen ze maachen an ech hoffen och kënnen méi Fotoe maachen, also ëmmer méi. Ech. Freeë mech am Fong fir elo déi nächst Saachen, déi elo kommen. Ech kann net direkt doriwwer schwätzen, mee et kënnt. An jo, also ech hunn, ech sinn ee Mënsch, ech sinn och ganz vill spontan. Dat heescht, heiansdo komme Saachen einfach esou an heiansdo si Saachen och geplangt. Dat heescht, jo, ech weess och net richteg. Kënnt vill Faarf an vill Diversitéit eben an den nächsten.